Ini ada beberapa contoh obat untuk si bayi yang lagi sakit, dimana bisa kita lihat ini ada Omegrip, yaitu yang kandungannya paracetamol. Obat ini bisa ibu-ibu simpan di rumah ketika anak lagi mengalami demam, bisa langsung ibu berikan dengan takaran dosis sesuai dengan umur si anak. Dan obat ini juga mudah didapatkan di toko-toko obat, di apotek terdekat, karena obat ini tergolong daripada obat bebas. Ini ada juga yang namanya Omecop dan Babycop. Ini kandungan obatnya sama, cuman perbedaan dari merek dagangnya saja. Seharusnya obat ini tidak mesti kita belikan di saat anak lagi sakit, lagi batuk, lagi flu, demam, tidak. Ini bisa kita belikan terus dan simpan di kotak obat di rumah untuk berjaga-jaga ketika si anak mengalami demam, batuk, flu, dan pilek. Supaya apa? Supaya mendapat pertolongan pertama langsung. Kalau tidak, kemungkinan besar demam si anak bisa semakin tinggi bila kita tunggu keesokan harinya baru kita mencarikan obat atau membawanya ke dokter. Mungkin hanya itu video singkat yang bisa saya berikan. Untuk ibu-ibu yang ingin update video saya, bisa ibu tekan subscribe dan loncengnya. Dan bapak-bapak juga bisa kasih saran kepada istri-istrinya di rumah. Baiklah, terima kasih. Tolong dibantu support ya channelnya. Maaf suaranya bising karena kebetulan toko obatnya juga di pinggir jalan. Jadi sekian, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.